te pasó por la cabeza? ¿En qué estabas pensando? ¿Quién gobierna ese barco? ¿O es que está abandonado? Porque apretaste el botón pudiendo haber llamado. Has destruido el poblado. Quizás me lo he ganado. No sé si sabes lo que tengo que arreglar. Viejos asuntos del pasado y que ahora no se van. No hacía falta escapar. Yo no te había encerrado y yo era libre, ¿verdad? Ahora estoy acorralado. No hacía falta la mala educación. Decir adiós hubiese bastado. Has arreglado mal lo que no estaba estropeado. Me has disparado a la cabeza, pero yo soy inmortal. No es a mí a quien apuntabas. Dime a quién quieres matar. ¿A quién quieres matar? ¿Quién gobierna ese barco?